Ante kardom kado henta. Anpen te subscriber korte ingjir pen viewers don panda neli pen thutan nanglitum aphan video bonda pon thulo. Labangso video akhai sir Ajit Timung alangliphan ili Karbi Anglong arat atum full support lapen te alangli labangso panel discussion along rat atum a-comment kopisi kipi ma alangliphan labangso comment, komatsi comment nangpidun ma pu laso video content namnai thu neli video bonda ponlo. Lasi non abang ke la content ba pini labangso content e komatsi bangphu bangphisi comment nangpidun ma, mate kosonsi comment tok ma, labangso comment ma nangliphan pini pachini pon thupo. Tangte nanglitum jongsi la neli channel akimi lang puthe di nanglitum hedi subscribe di na channel abang subscribe vek tha lapen te like, comment lapuson video nang share pik tha, nanglitum support vek tha. Tangte video abang cheng pon thik nai. Ana kangtanglo, Karbi Anglong atum ke ekdom hijuk top top delo. Ne hala kangtang na ji dak. Labangso panel discussion abang ke. ST leader atum chiteng sinang dak vang oi. Choklo. Karbi arat aphan ana Timung Sangho. Pen atum autonomous Timung Sangho state choi po. Jor det apon atum. Nangto apak po sinang. Timung Sangho choi po non. Tangte friends of universe korte ingjir dan sitame di mane comment abang di dovik mati di, neli sob aphan amat ke comment ke porhi pon lap ne det, pon lap ne det hai. Wafi sitame neli inut banghini lapuson Ajit Timung sir labangso panel discussion along ningjedun alam hedi, kisuman atum ketok mane ning reng nutu lapen de mena akhai aphan ili Arleng hian Karbi hian aphan mane iduk kachinghoi, atu kachinghoi lapen de sen chichok chitheng alo social boycott pu hidu ma de mane jasemet pet ke la SDC atum aphan alam adhusi adhu pusi non abang ke laso Ajit Timung sir labangso panel discussion along ningje pon ma de, laso abang si neli kisuman banghini kethom atum aphan comment atum aphan nangpidun aphansi neli taram ponpo. Anpen te kadokave aphan sitame neli comment along taram pon lap ne det sitame nanglitum sitame diya tha, neli ta apor alam dokok pusi neli nang ne thu. Lasi pangcheng pon thu nang non ma komatsi comment nangpidun ma. Komat abang pusi comment nangketok dun lapuson mane pidun ma labang ilitum cheng pon thu nang neli amen taram ponpo. Anpen te kosonsi nangketok ma. Halaso atum koson ma kipu. Lahei alam ma sitame nangthan. Dak neli channel along nangthan patang. Ante first comment abang ke neli labang mate neli pu pon thupo. First comment kechengsi comment Josna, Jonsa Langnipi alangli lapuson lo comment nangpidun Ajit Timung sir aphan. Sonsi toklo, alangli sentimental det lo sita ke ahok saidelo labang ke Jonsa Langnipi abangsi lapuson comment nangpidun he. Dothulang la adunthu labangso adunthu comment abang lapuson je labang ke Harmon Ingti. Harmon Ingti alangli lapuson comment along nangpidunlo. Ajit Timung sir aphan pidunlo. Choro pik lo akhai Ajit Timung aphan. Lapuson jongdak hai apot. Labang ke komat comment lo, Harmon Ingti. Adunthu dothulang neli labangso comment abang ke nangliphan pachini pon thupo. Labangso comment ke marlok te Bharati Ingtipi. Bharati Ingtipi alangli lapuson lo comment nangthan ke Ajit Timung sir labangso along comment pidun ke ahok alam lo. Nangli kipu ta nelitum bihek hak ahut nelipo aphan ketheng kechok areng kepaso leader atum kechokche ajoine. Labangso comment ke komatlo ke Bharati Ingtipi. Adunthu dothulang neli aro nanglitum aphan pachini pon thupo. Lahei komatlo Ambrose Ejang. Ambrose Ejang alangli comment koson te neli nangthan pachini ponpo. Ahok lo nangli keningje athe neli ta thekdun longveklo. SDC akai ahut kechechok kechebohong. Lapusonsi alangli Ambrose Ejang abang ke comment pidun le. Adunthu neli pu pon thupo labang ke Subhas Kro. Subhas Kro comment koson lo pute lake Subhas Kro comment nangpidun ke lake ahok lo SDC atum keheno nepo nepai nini atum ta kithi nanglo. Leader atum kechokche keheno ajoine. Lake Subhas Kro a-comment lo friends atum. Mane halaso dhui di. Mane ilitum chukidamtang laso panel discussion, current issue along ilitum thekdamlong mati, ilitum ta social media along nanene theklonglo. Sitame dak comment nangpidun atum dopik ta neli apor alam dokok pusi neli porhi ponlap, anuttin aphan ponlap nangdetpo ta neliphan diya tha. Sitame neli pini lapuson mane comment ke neli video bonda do-an sitame neli lason a-comment longle lang. Kalang lo friends atum, ahok lo, mane lapuson comment hedi, lapuson a-comment ke neli ta non adhusi first comment kelonglo. Lapuson comment kephere pen, comment keporhi kechedang pen tame ok chumhur. Lapuson hedi kephere nang lapuson comment ke. Athema lapuson comment longle tina. Mane kedamtang sitame SSC akai den sitame lapuson aje. Ili Arleng hian sepathi, mane ke ai kithidun nang, mane ke apo kithi, angjirpi kithi lapuson comment hedi, labangso ahava halaso tang te lapuson. Sitame thangta monit atum aphan ke fulfill lapuson ta ri mati di, lasi labangso kedamtang panel decision along abang te lapuson mane ajip timung labangso alam rat athengno kejai pusi monit atum penang an Karbi atum, Karbi Anglong arat atum tame alangli ajip timung aphan support biklo. Pente ahokpet lam than, pente ahokpet lam pachini thek apotsi. Mane la-an non dhut sitame comment tame lapuson dak theklong chinilong tame ilitum morjik ding tame lapuson alam, lapuson kephu apot ilitum ketengin neli ke mane ta. Friends, di lasi kadokave aphan tame neli video bonda pon chokche pachet pachat dokok thai sitame nanglitum diya tha, neli lapuson video bonda pon thudet. Apotsi dome thakme kardom kadokave aphan ta.